ស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូថ្មីថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងមកប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីវិធីក្នុងការកាត់តវីដេអូនៅលើឡាប់ថបដែលប្រើប្រាស់កម្មវិធី យើងចូលទៅកាន់វីដេអូមេរៀនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់វីដេអូមេរៀនទាំងអស់គ្នាអូខេណាស់ទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងនេះគឺជាមេតការបស់យើងដែលយើងត្រូវរៀននៅក្នុងមេរៀនមួយនេះទីមួយគឺខ្ញុំនឹងមកប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីវិធីក្នុងការដោនឡូតកម្មវិធី ទី2ខ្ញុំនឹងមកពន្យល់ដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាអំពី interface របស់ Filmora X នឹងទី3គឺការ import file ចូលទៅ library ដែលយើងធ្វើការកាត់វីដេអូហើយទី4គឺយើងរបៀបកាត់វីដេអូហើយនឹងការ delete ទី5គឺយើង add នៅ text image video ហើយនឹង background music ហើយទី6គឺយើងធ្វើការដាក់នៅ transition ដោយ transition នឹងដូចកន្លែងពីមកវីដេអូទៅមកវីដេអូទៀត អញ្ចឹងវាមានចលនា animation អញ្ចឹងចំពោះចំណុចទី 7 គឺតាក់ទងនឹង speed slow or fast ហើយចំណុចទី 8 គឺការ zoom នៅវីដេអូ zoom ឲ្យតូច zoom ឲ្យពង្រីករួមទី 9 គឺ color grade ចំពោះ color grading នឹងគឺខ្ញុំអត់សូវ ជាចេះប្រមាណទេតែខ្ញុំអាចប្រាប់ទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាបានខ្លះៗហើយចំពោះចំណុចទី 10 គឺការ detect remove audio មកចេញពីវីដេអូឧទាហរណ៍ថាវីដេអូហ្នឹងគឺជាវីដេអូជាលក្ខណៈវីដេអូ playing អញ្ចឹងយើងអាចចង់យកវីដេអូហ្នឹងមកហើយយើងគ្រាន់តែយកជាសំឡេង audio ហ្នឹងចេញពីវីដេអូហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចយកមកបានអញ្ចឹងចំពោះចំណុចទី 11 គឺ fit in and out audio គឺយើងសរេសំឡេងពេលយើងចូលដល់វីដេអូហ្នឹងសំឡេងត្រូវ ឧទាហរណ៍ថាវាត្រូវ fit 1 second ហើយនៅពេលដែលវាចាប់វីដេអូវាត្រូវ fit out 1 second ដូចគ្នាអញ្ចឹងនៅពេលដែលចូលវីដេអូវាអត់ចូលមកសំឡេងខ្លាំងភ្លាមទេ អញ្ចឹងចំពោះចំណុចទី 12 គឺយើងexport វីដេអូហ្នឹងតែម្ដង អូខេតោះឥឡូវយើងចូលទៅចំណុចទី 1 ទាំងអស់គ្នា ខ្ញុំអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងមកធ្វើការដោនឡូតនៅកម្មវិធី Filmora ទាំងអស់គ្នាដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច browser មួយណាដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រើប្រាស់ជាប្រចាំថ្ងៃមកសម្រាប់ខ្ញុំប្រើប្រាស់ Google Chrome អញ្ចឹងខ្ញុំមកធ្វើការបើកនៅ browser Google Chrome ហើយយើងវាយពាក្យថា Filmora X ហើយយើងវាយដោនឡូត បន្តមកយើងចុច Enter មក ហើយបន្តមកគឺយើងចុចនៅលើ website លើគេនេះមក ហើយនៅពេលដែលយើងចូលមកកាន់ website ហ្នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការមើលនៅលើ detail website ហ្នឹងបាន មានព័ត៌មានផ្សេងៗតកតងនឹងកម្មវិធីមួយហ្នឹង អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងធ្វើការចុច download យើងចុច free download លើនេះមក ឬក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុចកន្លែង download លើ now bar នេះក៏បានដែរ ឥឡូវខ្ញុំចុច download នៅលើ now bar នេះ នៅពេលដែលយើងចុចពាក្យថា download ហើយ វានឹងចូលមកកាន់នៅខាងក្រោមនេះ គឺវាមានទំហំ 1.6 មេហ្គាបៃត ចាំបន្តិច តើវាពេញហើយយើងចាំចុច install នៅលើហ្នឹងមក អូខេ អញ្ចឹងនៅពេលដែលវា download រួចរាល់ យើងគ្រាន់តែចុចលើហ្នឹងមក ហើយបន្តមកយើងធ្វើការចុច yes មក ហើយយើងចុច install ចាំបន្តិចអានេះដោយសារតែខ្ញុំមាន កម្មវិធីនឹងហើយហើយ អញ្ចឹងខ្ញុំអត់ត្រូវការ install ទៀតទេ អញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នា set up អ្នកទាំងអស់គ្នាចុច okay okay បាន and then next next ទៅ finish ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នា
ចូលដើម្បីយើងធ្វើការកាត់វីដេអូហ្នឹង
Chẳng nhóm cái này ní nhóm xôm nay nôm nè tỏa kia môn nâng dương ô chô tức nông cam vị thi nâng nè tỏa kia trời riêng chấm nếu video để nè tỏa kia chẳng cắt to ở bàn trong trời sân ưu thị hợp theo video nâng bị tập bốn nhưng chẳng bàn ấy bị bị chấp nhưng chẳng bàn ấy theo video nâng dừng cắt nhưng chẳng bàn à vậy cái này ní nhóm chẳng bàm nè tỏa kia thay ưu thị hợp thay dừng chẳng phơ video để tôi đâm na cầm sàn chân dương select mơ thà tao video na để dương cua vô mặt đạn à lâu thọ thà video dương mến thọt lọ tao thọ thà dương chạy thọt dương thọt là hồ tao cho nghe cứ dương miên chạy thọt miên clip clip chỉ clip chỉ clip á mà video dương thọt tao ní plang nôn tích tao nô plang nôn tích chẳng á chân dương thua ca riêng trong vì ở hào thà video này cô đã muốn video tần này cô đã muốn chương trình riêng trong vì ở hào trong dương trong dương import file media năng cho từ nông cam vị thi năng bị pro nông pe đại dương ô cho nông nông này hào dương thu cả riêng trong nông nông này chương nhâm trong này tờ kia riêng trong hào trong dương đặt nông này cứ vì ai chấm năng pe vừa lia bờ dương hào vì nghi sưu nông cá prapra nghi sưu nông cá cắt to chúng nó bên này dương chơi cái lại bột tận năng máu hao dương từ rồi mới video ok này chúng nhầm chơi lớp folder vô mòn anh ấy đưa nhầm pram này tạo cái này nó để dương đẹp chậm video là bao dương tầng ăn nâng nâng không folder tầm mùi chúng viên gì sửa tạo mấy dương thực cả chơi ở phần máu chúng video bả xài dương miên tầng ăn video dương ai chơi control a bàn tại nên nhầm miên tầm mũi chân nhầm con tay chơi lơ video nâng hai nhầm chơi open hai mũi tiết này tỏ cái này mình men chấm po tại video thì chấm po hàm background music cái dương trời thua ca rộng mơ mà hỏi đây dương ai download bị YouTube được có download mà bị website xem xem ok chân nó về để dương chân import file cho cứ rủi ro lại tập năng này hay nó về để dương chân import file đôi chia file audio background music nắng á rồi có rụp hiếp rồi có miền video rụp hiếp audio nâng dân ai chơi nhà bộ này đầm bay bộ phần thêm bàn tại đôi nhóm phạm dân cứ dân rịp chăm clip video nâng ảo hai rụi rõ mà chăm dân ô chô không cảm vị thi này ở lâu dân cho tất cả mê rịp bằng tổ. Sự xây nọ kìa chân nít kì chìa mê riêng và tốt cư dân dạy tệ tôn tình nâng cá khát chân cho bố ca khát video môn nâng dân đôi đại nhóm bàn dạy ca bì mê riêng môn chân môn đại dân import file cho tực nông cam vị thi phim ra nâng cư dân trời rịp chấm video footage ở phía miền tam lộng đạp lộng đào chân đi khi chia video để nhóm thoát nực nông tù sập hào nhóm đạp viên nực nông folder mùi cứ vlog footage chân đi video của thân đi video nhóm thoát cả chân nhóm đừng riêng thả nhóm của đạp mùi nam môn alo một đi nhóm đạp thả a cho ấy nhóm đang đặt tam định riêng ok nè tất cả kia cho người lấy nhóm bạn riêng chi lùm đạp hỏi hỏi nè tất cả kia mình chăm ba chế đặt được được nhóm của bạn đấy đặt lịch riêng chi so chân của bạn đấy nè tất cả kia ai đặt lùm đạp với tam định thay thôi để nè tất cả kia chọn đặt ok nè tỏ khí nế chân dân từ thuốc ca import file nâng châu cầm bằng tay nè tỏ khí nế ai thơ vị thí nế cơ bán đời dân chạy bằng rùa mấy tối hỏi dân open folder mánh hỏi dân chạy control A máu hỏi dân copy châu lên chạy chúng mới dân bạc file ok chân đôi đàn nè tỏ khí nế bán khởi cứ vì mình lịch riêng ở sạch A, B, C, D, E,
FGH chẳng nghĩ chìa phút thay chẳng ác đầy nhóm bàn thọt chẳng nhóm lần thuốc cá ốc vi dùng đặc không đi đâm bây thuốc cá cắt ok nè tỏ ạc nế lời khiêm bàn thuốc cá tùm riêp nơ phút thay bọc khiêm bị ế đòl H nâng hào hào bởi tập mới dương ai preview nơ lên hít bàn và sân chí nè tỏ ạc nế đạc full nê tơ vì slow nè tỏ ạc nế anh đạc mùi lờ pi nhóm rạc comment anh đạc mùi lờ pi nít đời xa tại nhóm vị tràn cắt cùng tơ nhóm vị pê nhóm cắt càng đầy tràn tơ cứ vì riêng slow chẳng bởi nhóm đạc full vì riêng slow để xa tới spec laptop bởi nhóm vì tội chẳng bởi dân đã mua chạy buôn vì riêng pre khăn chẳng nó phải để dân chọn khách ở à lớn nhóm một rạp của lại ní cứ nè tạo khí ai xuống ở dưới người khuyên chật đồng bây dân ai cắt bàn nì dân ai xuống cho bàn bởi nè tạo khí chọn mơ sọt khách cứ cái đặt sọt khách lên đằng hói cứ dân chạy control bột smart cứ bột how control control bột đó chẳng bia năng bùng rùm ở tụi ok à lời nhóm xong đã về riêng thông tích đầm bay thơ đầm bay ở dân nó nghe sâu không ca khát ok chẳng nó bây đại dân preview rồi hỏi dân tha video chập bì ủ thơ bì bà vài ní tử ở lớn như một prap rồi biếp cắt bài thăm ở đây để dân cắt trên nơi object cắt ấy cái đó ấy ở ta viết ở ta ưu thọ thay chọp cho lấy nhân dây cho chân dân cắt xin tình năng chào cắt cái lấy vị nơi tì năng chào chân à nâng rồi biếp cắt thăm ở đây nè tỏ cái nếp bê để dân ô mà trong cái lấy năng ưu thọ thay nhầm chọn cắt nơi tì cái lấy bấy vị nơi tì năng hào nhầm chọc lơ rụt của trai năng mà bây dân chọn chơi shortcut key nè tao khi này ai chơi để cái đạn lớn đấy cứ control B hai bên nè tao khi này chẳng mở rồi biếp shortcut nè tao khi này ai với nè nè tao khi này chơi lành file hay chơi keyboard shortcut nè tao khi này ai chơi control L K tao mau vi đường load mà rồi chẳng shortcut nè tao khi này ai bộ cho nắm clone anh các bạn đấy rồi có đặt default đôi kênh chẳng các bạn rồi bên nè khi này chẳng bộ new project nè tao khi này chơi control and how to page on open project control o save project control s nhưng bị chẳng phải control s đâm bay save no project ok nè tao cái này ai mở và thay bán nơi cái lại key shortcut này ok chẳng nhỏ chẳng cài tới nhằm chơi cancel mà chẳng nó bây giờ dân chọn khách dân chơi control b của bán được cái dân chơi click lên cái tray nâng của bạn ok và tao bây giờ chơi click how hello ưu tì hoa thay nè tao cái này chẳng cắt xin khẳng cày đi ít khẳng khẳng một ní ha chẳng nè tao cái này còn tại chơi đơn nắng hơi nè tao cái này chơi cái lại ní bên miền rục thông sầm ra mùi nè tao cái này chơi rồi lưng cả bán rồi gần nè tao cái này ai chơi delete the keyboard riêng các bạn này bây giờ chẳng cắt nhưng chơi delete the keyboard tới việc đại vậy nó bây giờ nè tao cái này chẳng sale cạn lấy về reload trên auto cảm thấy nắng việc đặt bạn chẳng nè tao cái này tao sale project nè chẳng nhầm chơi control F má việc thua cá sale project chẳng sale project nè tao cái này ai đặt title mấy ơi chừng năm tới anh ấy để xa tại nhầm đặt default chẳng hơi nhầm chơi sale nè tao cái này ai đặt title lấy đôi thôi video nâng nè tao cái cắt p vlog đã lên chẳng chẳng đặt vlog hay ngày tia chẳng tới để xa đi nhầm chẳng cài thế nhầm đã default hay dân click sale máu hay dân cho nằm file bởi dân sale nơi nà tới mấy nhóm sale nó không folder phụ thị bởi nhầm bởi nè tỏ kia mà đăng thà nè tỏ kia sale rồi nè chơi control shift F máu nè tỏ kia nâng cho direct cho một căn folder để dân bán sale mà nhỉ tỏ mà nè tỏ kia ai change location bán nè tỏ kia ai đã bên lưu desktop rồi cứ đã nơi trái nà mua đèn nè tỏ kia chẳng đã chẳng tới lấy em sale hay em chụp cancel ok chẳng bắt đầu bây giờ khát hao ấy cứ về là cái nào bạn nè hello thọ thai nhầm chẳng mặt đau cái này nè chẳng nhầm chẳng khát cái này đang tiết chẳng nhầm cái này chơi cái trái ô tô một tiết nhầm chẳng cạn tiết tiết tao nắng chờ
chắc em chơi cái tray mà đang tiền hay em chọn cắt cái line block cái đá nắng em có thể chơi lơ à cái line để nhóm ban cắt từng song khang mình em chơi block cái đá nắng hay chơi delete key mà hay chơi control F mà chẳng vì sale vậy control F nó nguyên thay vì sale ok chẳng bình đẳng chẳng bật sang này tao cái này chọn lắm đầy tha nhóm chọn lắm delete bà đấy chẳng này tao cái này ai chơi control Z đầm bay ao vì load file để dân delete mình nâng viên màu vậy ok chân bình đẳng sẽ xây nọc nế ở đây dân mà to mê riêng dân tiết đại mê riêng cái dân dạy tại tôn tình năng ca add video rụp hiếp hay nâng background music ta hãy lấy nhóm nâng thuốc ca bật cát nơi project thơm mấy hãy nâng cái chế phút đó để nhóm ban bằng cát hãy nhóm include file copy file bị chôn nâng không phút đó tầm mũi đưa chia music video để nhóm trật đặt nâng không video nâng rụp hiếp ai xem xe này nhóm trật đặt nâng không video để nhóm trật cắt đó cứ nhóm đặt không phút đó tầm mũi chẳng cho một đo project này môn P để nè tỏa kết bạc cảm vị thế máu chạy biệt thay nhu project hãy vô tổng hôm để dân chọn bản ở lối nhóm vô tổng hôm này hãy bật tốt mà tiết dân phô ca rename nơi phụ đơ tình này muối hãy dân anh ấy nhóm đặt thá video ở chân tờ hãy nhóm thức ca bật cát phụ đơ mới tiết nè tỏa kết ai chạy control al n rồi còn nè tỏa kết chạy lơ bật tông này bản ở đây nhóm đã thả music hay mùi nhóm bột thả mùi tiết hay bật tập mấy nhóm đã thả photo chẳng tờ bật tập mấy nhóm đừng thua cá import file tam phút đời này mùi này mùi ok nè tập nha chẳng ở đây ní cứ khi ông bán add no video đặt nó lên đi hào đặt nó lên đi mình này thả video để dân nâng cạnh ok chẳng cứ nhóm đặt tầm riêng bia máu anh ấy nhâm chân ai bia nhâm chi mà tố ai nhâm mặt đo tình ấy ai bia đo bia giúp bia oh sorry nhâm include lưng dây chân chậm đại dụng ok nhâm đôi ti tăng kìa ok nhâm đặt lưng dây hói giúp hói mặt đo ô làm cha ok chân bắt to bia dân cắt chân hói dân cứ tập bóng lá của dân đặt plain vô máu tại mặt đo để xa tại video của page này cứ nhóm chọn thuê intro chẳng thấy nhóm ở trong bạch mơ tha tại nhóm cố cắt cái này nè khá hề nhóm còn đặt play máu hay ơi xí chứ mùi nâng play nhóm cắt đồng rơi nâng play nâng tay mặt đòn chẳng play nâng nè tạc ní ai download mô bì YouTube bán được gọi tam website xem xem hãy ní cứ nhóm download màu hồi chẳng lấy nhóm thuê cả đặt nơi ưu thọ mùi đi chọn lấy bây dân chọn preview bọt nâng dân còn tài trích lời nâng bì mà vì preview của lại này rồi ưu thọ thay nhập đạn mùi ní ok chân nhóm chọn đạn mơ mùi ní sẵn ok nhóm chọn đạn mùi ní chân nhóm còn tài trích lời bọt ở nhóm chọn đạn hay nhóm ô khuya đạn màu khẳng kram nâng tài mặt đòn bật tập máu nhom chạy play máu cho mới vì xì có vật tác khi nè đó cái khi kêu kêu của lại này hết anh đang chia sầm lên này video bao giờ chẳng bao giờ chỉ dân ở trong bàn thế dân mình nhốt chào ở lâu thò thay nhom chẳng mình nhốt à nhom chẳng bao giờ lên nữa à chẳng nhom thưa ca chạy mà chơi máu ở dân nè sạt lơ video nâng thằng á tập máu nhom chạy mà đắm ở tập mà tiết nhóm cho cái lãnh audio nè nhóm chất biệt tham mình nhụt nè tao cái ai chất control shift âm bàn đó viên là mình nhụt video bao dân tặng ai ở lấy nhóm từ preview tặng ai nè ok chân chạy chân không video nâng cứ nhóm chân ai thằng một nâng vì speed up còn bên tay nhóm mà toàn phạm nè tạo cái này lấy trong nhóm tự phạm nè tạo cái này nơi mê rên bằng tọa nếu còn thể chia video để nhóm phạm nè tạo cái này một tí ca ad nơi rụp hiếp hay nâng background music
nó bây giờ dân chọn add rụp hiếp để dân bàn add mảnh máu dân còn tại chập tiên đích này dân tiên đích này máu hay dân đạo viên bì lờ vậy tao anh ấy viên lạc à nạ thà mùi nà nó bì lỡ mùi nắng vi chanh khẳng lơ mà nè à layer viên nè bây dân chọn bột thám dân chạy cái lệnh ui thân nó bây giờ dân chọn bột thám mùi tiết dân còn tại chạy lờ nắng hay dân đạo bì lờ mùi tiết máu vì lột màu bì lờ nắng mà tăng thiệt mới ok cái nhé cái viên đầu pillar là ngay chắc là bây giờ dân chẳng ai về pi sinh kia pi sinh kia hay mùi tội mùi thầm chẳng ui thọ thay nhầm chẳng ai logo podcast nâng vì tội chẳng nhầm còn thể chích pi lơ ní ha chích pi lơ rụp nâng máu hay nhầm tiền về tội nè trong trong nâng vì mình chẳng lại kia khiêu chẳng như tiền về máu thì tiền mà tầm hôm là môn hết nhầm đặt kia nè rồi kia na của bạn này anh đang Obama theo vị trí logo làm logo bởi giờ ở đây nhập đặt kia này hay nhập click ok mà ok chẳng phần nặng cái nhé cái viên nó kia này chẳng anh đi nhập chẳng ở viên tôi hay nó kia này chẳng nhập chạy pi máu hay nhập tiếc đưa nhầm mình này nha nó pay để dân trả lắm này chẳng nhập chạy control giật máu bởi vì anh mà thế như vậy nhập chạy lời nó hay chạy control giật ọt mà ơi chẳng dân tiên rụp nâng tay một đoàn tiên video sao video về thông nè dân tiên về smart nè smart tụi máy dân chạy lên nè nó bây giờ dân chả lắm đây 3 tiết nè dân chạy chạy sao lọc ở nâng máu lực nè dân 3 huyết lên 3 nè ở đây nhầm bụng rôm ở đây tụi nè dân chạy kêu kêu nâng máu hay dân tiên máy về dân ô ở chỗ máu ok nè bụng rôm mày thông tích mình đã bằng rịch về thống và nâng hãy click ok mà ok chẳng bên này ta khi chẳng xéo cứ dân chọn đáy chọn control e này mà xéo hai bất xảy này ta khi ở đăng thay này ta khi xéo file lên nơi này chẳng dân chọn control save e chẳng vì nâng load máu file để dân màn xéo cả môn nâng control save nên thay vì xéo mà tăng pillar mà tăng tiền chẳng bây giờ chơi control CF tăng thì dân sale là này hay dân ai chơi cancel mà ok chẳng bên nặng bởi sao dân chẳng đặt smile shadow lơ logo của dân các bạn đấy nhưng rồi chơi pillar nâng máu tập máu nè về miền đặt drop shadow hay dân rồi chơi nâng máu nè à lơ nâng miền tha trong ngày cùng liệt về dân đã về trận tịch máu về khởi nền sát anh ấy trong nội pillar dân cũng đã về pillar pick blur nó mình này thay để vi sai kiến kiến á vi sai kiến kiến smile nó vi sai kiến kiến á nhưng đặt tụi má hay opacity ní cứ cầm rất hiệp cho bạc bảo viện chẳng bây giờ đặt khăn tích chẳng việc khăn tật sợi cho bây giờ đặt mà rối chẳng bị cho bạc lằng chả nắng bật tam nhôm trôi chất nhưng đặt vi tích anh nắng xì xong lên trong nắng trong nồi chất bao giờ là những thơ tầm rơi chất giờ ok bắt đầu pi nắng hói nhôm click ok chứ nãy tao khi ai mơ bằng thái bán nơi cả lại để dân ai đã phịch nở lờ tịch nắng miền cả lờ miền animation miền ấy tay chạm nhóm bị do nãy tao khi nơi Mary mình tổ ok chắc nhầm click ok chắc nhầm ban sao màu lại logo dữ này ok chấn bên nè chấm pua ca add nở rụp hiếp hay nâng video ta lấy dân chỗ đó ca add tịch mà đó add tịch thay thôi nâng cứ dân khơi cả lại nè media audio hay title chứ nhưng chơi lơ title lắm á nó bên này đó cái trong ban download buồn chơi vì trên nhà nó cứ vì trong ở dân download chẳng cứ dân trâu miền wifi rồi internet chụp chụp mùi nó cầm tờ bài dân rồi còn laptop bài dân nè ở đây nhưng chơi sale mùi sẵn ok chẳng trong bộ tích này đó cái ai mơ cái category tụi lại đi bán cái miền basic nó cứ thầm ở đá miền sản phẩm title ok này opener này miền đôi môn cho video với load tích năng màu sần cho này subtitle hay năng lower third hay năng end credit này này cứ trong chọc này video chẳng phía chân để nhóm pra nha miền tập basic hay năng subtitle hay năng lower third này miền tập bay này hay subtitle lower third hay năng basic hay năng title này ok chẳng ở lâu nhóm chẳng add nè dân ai mở bán á dân sản lãnh mùi ná dân đạo mùi nâng màu
lâu nhóm chọn đặt đi thay thò sang pram lần chân nhóm con tay chạy cái lạnh download năng máu chân tay dân ô chô mà phim cầu viên này đại này dân dân tiên viên mà rồi để xa nó nè việc đá nó khiêu khiêu nó mê thay vệ đài chân nó bây để nhóm chọn pra tích nên nhóm con tay ô tích nâng đặt được ô rút hiệp anh này mình máu chọn tích này toàn kia ok lấy download bao nhiêu hay dân ô mà đôi mình mà ok nó pay để dân tìm mà đào cái lại nắng chân viên đang load tích nâng này lấy em sale mới xin chân là pay low rơm nó cứ default bao phía mà chân nó pay để dân chọn cái dân còn thể chơi chơi pay lên nâng máu ok chân đi bị cài chân những ai đồ phần ban đặt lên style tích ban thì chân dùng mình nào lấy em vô lấy stroke class này dân chơi chọn đặt stroke tầng A dân chơi select tầng A chơi máu ai dân chơi stroke nâng máu cái p nếu dân chơi chơi máu kinh nhé kinh đầu ấy dân ai đồ phần sai cái lạnh lệch nắng ai dân đặt bộ tích italic rồi có đặt nơi khẳng chuyên cả đá ai chân cả ban này ok hay p dân ô cho một ground vì miền setting và viết miền tích color miền tích space nắng để cầm liệt tích nắng ok cái cầm liệt nhom đặt can để chân chân viết cầm liệt clear trên phía kia cái viết can để chân này chúng nhom chọn ở việc clear chấm đường bấm môi ok tạm mấy nhom check enter hay line thôi nè tao cái ai xoay nhom bật thay mà ok nè tao cái này là ưu thơ thay nhom chọn cái pịa nó càng cram nhom check pi được cái này click nhưng click máy chuyển pi đó á tạm mấy nhom chọn đặt stroke này nhom chọn đặt text style mình nâng hay càng cram nâng nhom cài đặt ngày tỷ ưu thơ ngày này ngày tỷ đọc bấm môi khai bấy năm pi bằng một phẩy pi năm pi bằng một phẩy pi tháo bắt đầu máu nhôm nhôm ai sợi phone size của bạn rồi nhôm chọn đặt thông size sub ok hay click ok vừa nhôm chọn đồ color này ta khi chọn đồ color này cho cái này tích color nó chạy máu trong việc mình đập bỏ p không bỏ nâng ẩn biên để bỏ nè khi chọn máy chạy mua máu chứ những ai custom color của này bạn rồi cái dân đặt nè đặt hex code color bạn ok ta lấy nhóm click ok em chọn máy bỏ nâng và bắt đầu máu khi dân play máu nè nè nhé nè về ô máu nè vì load màn chân ạ ok nâng bắt nâng chọn bố ca add nơi rụp hiếp video hay nâng tạch chẳng mình phần năng thế chẳng dân chạm chụp nế nơi mê rên bật tổ ở con ok sơ say nào nế chẳng dân màu bật tổ mê rên bởi dân tiết ở lời nâng cư dân màn dạy tại tôn tình transition hai nhóm nâng một trăm nhà đặc niệm pi transition pi mà video tâm mà video hay nâng transition nở lơ layer để chỉ rụp hiệp được có video để dựng đặt nở lơ video nâng ok ta anh ấy cứ chỉ project chat bởi dựng đại dựng phơi pi video mê rin mòn mòn lời nhóm chọn ao vi load transition animation load là cái nào được fade in fade out chẳng hạn chứ nhóm con thấy chơi pi lơ layer nâng máu hạ bật tọa máu vì nâng miên biệt thà animation là ưu thọ thà video nâng nè logo nâng á nhóm chọn đã vì fade in vì nè vì load animation bỏ mạng sức khăn màn vì load group màu cho bài chứ anh đi fade out chân anh đi dân đạp bí mốc anh đi đạp bí cầu chân đặc biệt đã cư dân ô chô chân bà nói cậu bà tay nhóm xôm dù mà nè thông là bay nghi số mở ok tỏ là dân tiên màu thầm ra máu hai bộ tập máu cái này cứ cái này để dân chọn đặt thả ao vi nâng cái này na bản vi plu màu ở lâu thọ thả vi là ngất đó na chạm mặt đòn pi chậm rồi khêu nâng máu bản vi chậm bạc vẩn ok chấn thọ thả đòn chậm rồi ní cứ dân chọn đặt ao vi bạc tơ vẩn chấn dân đặt pi thần năng ô châu được nía hao dân tiền trong của tôi nâng ở đòn trong này máu chấn trom tập việc đòn ní việc bạc đây ok nhé
bạn nè tặng anh em mèo làm tháng ví dụ bạn bây trong việc bạn plim plim tiền nhà này máu một tỉnh máu chỉ control excel mới sẵn này chỉ mới bây giờ đã máu mầm plate bạn đấy cha mốc đôi khi bấm mèo làm tháng đã máu vì riêng du tranh pick nhưng tiền nhà trong này vì máu chất tỉnh khẩn chất là bắt đầu năng máu tập bên này bị chập phứ hay vì phứ dầu mỏng đập bên vì là ngất tàu lươn chẳng ok video vừa được kia tích thơ được kia chẳng tích cứ dân chạy bị tăng lên tích năng được kia máu hợp tập máu miền load animation chẳng được kia ô chỗ đạn chẳng được kia chẳng à present bên năng mềm miền tại animation bằng năng tên là tỏa kia ai chạy mơ và thay bán anh ấy dân ai customize luôn ai tại dân đã kê mô kê miền sạp năng các bạn này dân chơi cái lệnh present motion năng máu này vì mình xem tiết đó này tỏa kia mình ta bằng năng này vì mình chả ăn tiết tại default cứ bị chả ăn cái nhóm pra bà tam nhóm pra nhóm bị chả ăn nhận sâu pra animation năng mà này bị chả ăn nhóm đã tạo pin đi hề fade in hay fade out năng này ok nó phải để dân chọn đã lơ tích dân đã ô chỗ đã được kia cho mới nhóm đã ô ô đã chỗ được kia mà cho mới đọc bê môn biện bác vì riêng yêu mình này tha về phết màn tích chứ nó bây giờ tha ôi dương ở trong đạn tế dương trong đôi chảnh chân dương còn thể chạy lơ đây giờ ná để dương cho làm lại đạn nó mới chạy bị tăng máu hai tập máy dương chạy reset nè tình nghĩa reset đằng máu tập máy dương click ok mà chân bị bạc này ok ok tả lấy nhóm một phạm đạt đọc nếp bị animation mà video tâm mà video tiệt ok wait, bởi sao là em chọn lock, là em bạc lock vậy. Ok, chắc nó phải để dân zoom. Nè, dân bạc zoom mà thông á. Chắc cái này nè, chọn lock cái này và mà video nâng tâm mà video nâng. Chắc vì cái hạ thật transition. Chắc nó phải để nhóm chọn đại transition nâng, nhóm chọn cái này nè, media audio title transition. Chắc nó phải để nhóm chọn tận năng máu. Chắc vì mình là nhóm rồi. Transition nâng là cái này đôi này miền bộ bộ mang ngồi thông mà video nâng bây giờ chọc tới vì miền ai rừng được ở miền đôi video đôi rụp hiệp ấy đạp bì lỡ hai chấm chỗ xin video thăm mày chân nè tao kênh ai mơ bật thêm bán cứ miền chân án dân ai download bật thêm được nóng nâng bàn ok chân bật xài dân ở trong nạn chân tế nế dân đạp đôi ả môn nâng chân á vì lạc cái này chấm ớ ủa thì họ thay nhóm vô cầm vịt nhóm rổ mơ mùi sân xa tập hiện cho ra nhóm ở sơ pra đài này ủa thì họ thay nhóm vô ở sample role này chân dân còn thể chơi download năng máu hãy bắt đầu mà dân thật nhưng thua cả tiên chỗ này bây dân tiên chỗ vì đã bị cầm liệt video tầm mà video cứ viên nâu bà lạc đà chân dân đã bà lạc đà năng máu hay dân chơi control F máu đồng bây xeo chân nó phải để dân play cho mơ ok chân vì lạc nạn chân nó phải để dân chân sẽ ra effect viết thám cứ mình được kênh này dân chân ao viết bảo mạng vị ở lâu anh ấy viết buồn vị anh ấy đôi mến buồn vị anh ấy wait bảo mạng này bảo mạng frame này wait vì chùm nội đọc bảo mối tớ đậm buồn chân việc bay buồn vị đai nè ok chân ui thì họ nhầm vô bộ phần năng cho mới ok chân vi riêng load animation tam năng chân nè tỏ khi anh mơ khuôn anh bật thay bàn cứ miên chả rán nè nè tỏ khi anh xeo chứ khuôn anh bàn cứ miên chả rán miên slideshow miên ấy chân tờ vì chả rán anh năng tam style dương edit video ấy tại vì sao nhưng mà sẽ pra mà này ok gần chân bên năng này tạo cái mở thay mát để tôn năng transition hay năng cả đại animation load fade in fade out mình năng chân mê rin mình năng mình tập bên năng tế sau xây nọc nha, ta lấy dân mà to mê rên dân tiết
ngày nay cứ dương một thơ tại tôn tận năng speed up and slow nâng ở lớp nhóm lộp layer để nhóm mặt trăng pra được pin đi nhóm mặt trăng pra thế hào tịch nâng nhóm pra ở nè tịch là lờ cho nhóm tiền cho một gram tiền cho một gram mà tăng tiền hay nhóm sale tốt hào ok chân nhóm đôi pram nè tọc điện kà bì mê riêng môn môn chân cứ nhóm trăng speed up tại nhóm chị đo speed nâng á chân nhóm còn tại chạy bị tăng lên nâng máu hai bắt đầu máu dương khơi cái lại nè cái lại speed nè cái lại rụp công tơ này máu dương chạy speed nâng máu hai bên mình custom speed chân không nên mình default mình slow mình fast mình normal chân nhóm chọn ở bên lượn chân nhóm vô fast nâng hai chọn bàn côn nâng bổng màn chân với côn nâng vị nè tì bởi dương ưu thì họ tha bổng bấy vị nè tì chân với côn côn nâng pi nâng mình là video từ chạy nâng pi ở thà lâu thọ thà video nhóm đi về phần màn chấm mới chấm tích vài nâng mà vài nâng về đầm bảy vị chân pi nhóm đặt con pi tới về hai chế xong buồn chấm mới ok thôi à mà ok này cứ về sao bảy buồn này khi xong buồn vị ấy nè tao nên chân video tự chạy ok, ưu thế họ tha cái lấy này nhằm chọn man slow, cái lấy chỉ tốc tốc này. Chứ nhằm cái lấy chạy bị đoàn lên nâng máu, hay nhằm chạy lờ rụp speed này trả hay nhằm đặt slow, ưu thế nhằm đặt xôn chạy pram. Chân vì slow thay mà cầm rất tiệt. Nhằm sell file mua chân. Ok, ta lấy nhằm mới vì slow bộ phần này. Ok, sẽ xây nào cái này ta lấy dương màu to mê rì bởi dương tiết hồi làm chụp bố chụp nội ngày nâng cư dương dạy tại tôn tình năng ca xùm in hay năng xùm out video để dương chọn crop về chân chụp bố ca crop cư dương con ta select lơ layer video để dương chọn crop nè lấy nhầm tha nhầm chọn crop wait I need to crop this one nó bây giờ nhóm trong crop test one cứ còn tại dân select bị đón lỡ video nắng hay bắt đầu máu cứ miên trong bồn nè cái nhé miên trong bồn để dân ai tiền bàn háo có dân ai cho cái lạnh transform từ ní háo bắt đầu máu tiết dân khi bị scale đấy chứ dân trong cái việc scale của mặt phần này chân được bây giờ dân đã cần đặt thông chân việc cần đặt thông chúng anh đang default với cứ mà rồi phía rồi tổng hợp scale với chúng ưu thoát thay nhầm trong ngôi với scale mà rồi mà phải pram phía rồi chúng việc crop tổng hợp mà phải pram phía rồi chúng nó bê đá nhầm trong ngôi chạp lại mua tề ok chúng dừng ai mơ lại position mình x mình y gạch chúng nó bê đá nhầm trong chang y gạch wait, y được chuyển sẽ làm mấy vậy chẳng tịch ở y lơ crown này thật là chẳng x cứ chuyển sẽ làm chẳng được bởi xe nhóm chọn ai màu khẳng đầm chơ hay bắt mụn nâng ở lời nhóm xe đã mà rồi chẳng vì rồng cầu mà rồi màu kháng kháng chuyển ok màu cầu mà rồi màu kháng chuyển lời nhóm đã mà rồi ha chân viên nâng rộng cơ mà rồi ha này phần này để ní chồng đợt để viên nơi sáu cứ nơi sáu bộ phần này lâu bê nhóm đạo thoát thay nhóm đạo bê rồi chân viên nâng phốt này chân vi chanh khmau chân mảnh cư mà rồi ha ok chân bản nâng hay nhóm click ok and then save chân nơi bê để dân play video nâng tới dân nâng khuyên video nâng cỏ vậy ok nhé chân là nâng chia với đại nhóm chọn pháp tên này tạo cái nó bây giờ dân chọn zoom về tối nó bây giờ dân chọn zoom về tối dân đặt tầm hôm scale ở về tối mà có thể phía trán dân pra tối nó bây giờ dân đặt video nâng nó lơ rụp hiệp ấy mùi trong màn dân đã về tối cả này đi bà sẽ dân chọn crop vô lại nam mùi là video nâng cứ dân scale về thông như này bây dân chọn về tối dân scale ưu thoát scale mà hà sập chẳng tới
chân viên ông phần nặng hao dựng ai ô video nó đặt nó lại na của anh này. Ok chân nó bê đề chân ở phò thả ưu thì họ thả nó bê đề dân ô tới viên này vì khôi lại position bởi dân dân chạy reset máu viên nâng nơ cả đá lại chân anh ấy dùng cho người tôi chân bê này dùng cho người thông nhập đạo mình mà rồi ha mình ấy dân scale mà rồi ha chân mà rồi ha chân bộ phần nâng dân click ok hao dựng sale quanh máu and then việc bán tùm hôm default để dân bán scale mình. Ok, chẳng bằng nâng hào dân trực chụp khi nơi chấm đất cao tiết ở cùng. Ok, nè tỏ khi nế, ở lấy dân mà to mê rì bởi dân tiết. Chẳng, người nét khi dân nâng màu riêng tệ tôn tình nâng color correction. Chẳng chấm phố ca đạp bộ nâng kinh nhầm một xây chấp bái nè tỏ khi nế. Anh ấy nhóm prap tên này đó kia tam ở vây để nhóm ai dô bàn hồi tại phía chẳng cái nhóm ở sở chẳng này mất lý cái nhóm ở sở prap này bùi nhóm ở chẳng ở việc khối detail video á ta bây giờ dân chẳng apply for ở việc khơi tư riêng xác là những ai apply for bạn. Ok hồi ta hãy lấy dân từ cái for tận ở kia vậy ok nó phải để dân trong cái bó dân còn tại trực bị đón lỡ video bởi dân hào dân khơi biết cái này nó cứ khờ lờ cứ bên nơi chất audio video nâng tận đại chẳng cứ dân ai đi bán dân ai chơi cái này advanced chrome đi cơ bán advanced chrome nâng cơ bán được cái chương click mouse đám click mouse đam lơ video bởi dưỡng lơ cái lạnh video layer on ground hay dân cho cái lạnh color chẳng viên miễn biệt thang color correction rửa cái nẹ tỏa cái này ai vai shortcut key thang control shift c bạn lấy dân cho cái lạnh nâng chẳng viên nâng load màu tiền chẳng chẳng này cứ present sạp sạp viết để dân ai ôm mơ color nà để dân chọn đạp bạn bạn dân ai chọn mơ color mùi nà để dân bình chất bạn ní dân nó phải để dân chọn đạp dân còn tại chọn lơ present này dân chọn đã hay dân click mouse đã mới click apply chẳng á hay dân chẳng làm chung mùa phong đời này chung mùa chung mùa ai chung mùa chung từ hãy cái dân ai apply nơi cái hào lạnh chẳng đi nó nhầm hào bịa để nhầm hào ấy nè ta bịa bây giờ cái thứ nhận đến cái hào mà nhỉ cứ nè bị bấy nâng cứ nhầm download mà bị internet chẳng nó bây để nhầm apply cứ vía bán ca cài bò màu sạp chừng cho nên đôi dương pra lầy rốm á nè thọ cái thọ pra lầy rốm cứ bị miễn present sạp sạp chừng chứ như còn tại đã hơi dương cài bò tịch tịch bán cho nên bây giờ nhắm trong adjust bò ấy là nhắm đạt màu vị default vậy ok là default always cứ nhắm chơi cái lệnh reset all đi bây giờ tới nè reset all cái lệnh chất ok nâng ấy hay dùng cho cái là adjust chắc như bỏ adjust nâng cứ dân ai sẽ lấy bỏ cái này bán đàn đi cứ bỏ thăm ở đá admin bán cài tế chắc nó phải để nhầm chọn cài chắc dân ai mua bỏ cái lệnh đi bán để dân ai cài nó bởi lưu được cơ cơ lô shadow ấy xem xếng để nè tỏ cái này ai xoay dô bật thêm nực nông YouTube bán chẳng miền còn lại để dân ai sẽ lấy nó vài bình lên anh sẽ đi đôi nhóm bạc mình chẳng cứ dân ai apply mình bán nè anh đang dân ai mơ lại present nó cứ việc đổi kênh này chẳng dân bố cả lỗ cứ dân ai cài nơi bình lứ wait cứ dân ai cài bàn cho nó mình bình lứ contrast saturation nó cứ dân tại là bòi về bòi đến đất ấy chẳng tới tại nâng nhưng mà xây cho bà khẳng nâng đây chân nhưng mà đang thập rạm nè tỏa kia thăm mà vậy chân là ní cứ phía chẳng kia nhầm bạc viên ở bê đài cả lại nâng nhầm chân đã bò về bòi đất ấy chẳng tới chân kia nhầm xe rê cả lại nâng hay dù bò brightness nâng kia dân tỏa là nơ bà lư bây giờ cái nhé việc plu càng được khăng dân bật thói càng được khăng chân cho bu ca cai nắng
bất sân chia mình chăm bài tế nè tặng cái này mình bài cái của bạn này tay là cái này thay video nó dân trong bàn áo về trên mà khởi đình xa hay miền bộ đình xa chân tới dân ai cái bạn chứ nhà sách bà hạp à có lấy color correction nâng đầy chứ nhóm ai bạm nè tỏa khi tru tru bàn để tồn cả apply pression nâng nè tỏa khi ai apply bàn hay về miền bộ trap trap bây giờ đã chúng mình sẽ dùng trong cái port lại adjustment này cái dòng ai cái bàn tay vì là cái này advantage chẳng bao giờ nào đó cái trong xoay vô làm pi cái lại color correction nâng nè tao cái này ai xoay vô và thám để dùng cái white color correction Filmora X nâng lên YouTube chẳng là miền channel Filmora để kê nâng miền video bởi riêng cái này chụp mắt nơi chụp nội nâng này chúng em coi là bạn đã tạo cái trục trục pi chấm nút nâng pi cái lại nâng tích ta vậy ok chẳng video mới nâng mình tập nâng té hào dân chăm chút này nó mê đến cày ok ok sẽ xây nè tạo cái này chẳng dân tập lập một mê đi bởi dân tiết chẳng dân bộ mê đi nâng cư dân cứ nhóm nâng dạy tại tôn tình nâng cá tiên vô xùm lên trên bì video cá tiên vô xùm lên trên bì video nâng dân ai vừa bán được bê đế dân download video play nâng viết chữ video chẳng dân ai vô viết bà sân chỉ dân vô viết tư convert tư chữ MP3 bằng dân import cho tư không phát bởi dân chẳng dân ở trong bài thân chân các bạn này cứ dân ai bà bà nơi cá remove mà nó kèm hao remove dân ai tiên vô xâm lê nâng trên bì video nâng bàn lớn nhóm ưu tì ho thai nhóm nâng vô xâm lê trên bì video mình này chẳng nâng bê đại dân chân remove xâm lê trên bì video nà muối dân còn tài ô video nâng cho tới cái lấy để dân chân đạt nâng bà sân chìa dân chọn đặt plane dân chọn đặt plane cái lệnh nè hello thôi thay nhóm chọn đặt cái lệnh nè chứ nhóm còn tại ổ đặt máu để xa tạo video ní vía wait để xa video nâng 60 frame chân project nâng ta 30 frame chân nhóm vô đặt ở đôi từ không project nâng mà vô vía video nâng mà vô 60 frame ok chân nó bây để nhóm chọn remove bên bên đây nhóm chọn vô xâm lên trên bì video nâng nhóm còn tại chạy lâu video nâng hay click mouse đám click mouse đám mất nè tặng ạc nế hay bà tọc mó dương chốt lại audio nó bây đây dương chốt lại audio nâng dương nâng miến bị thái nè detect audio chứ dương còn tại bởi vì dương chọn chơi shortcut key dương còn tại chạy control L hay D dân chạy prompt này Ctrl L D nó bây giờ dân chạy lơ video nâng hói dân chạy chân rất có bà xài dân chân mình nhụt chân dân chạy Ctrl Shift hay âm chân nâng dân mình nhụt chào chân việc lưu hề cái lấy nâng cái lấy nâng kinh việc khinh tập video ấy. Chân việc lưu xâm lên lấy video để dân tâm ad cho nâng này chân bà xài dân chân bạc bánh dân mạch đam lơ video nâng hãy bắt đầu máu dân chạy lơ bịa năng màu vinh máu dân chạy lại bạc mình nhụt với nhé bây dân chạy tới việc đó thay vậy chẳng ai lâu dân chẳng detect audio chẳng dân còn tại chạy lơ detect audio nâng chẳng vì năng bạc xâm lên bạc kêu kêu một cao này hết á chẳng là lơ năng video chẳng dân ai lục video nâng các bạn đây nhưng ai delete video nâng tránh chẳng vì nơi sao tại audio ấy nè audio ạ, audio này video mình chân bia miền ở cầm đi ok, này cứ chế audio này video mình chân nhóm ai pra audio nâng để nhóm cron để nhóm ô ai ô viết tư tà nà mua các bạn đấy về nhóm ai ô viết tư wait, what happening trầm tĩnh là đó nghĩa I see something error ok, nó bây giờ nhóm chân ô viết tư mốc
cái dân con thể chọn lơ ở nâng hao ấy ưu thọ thay nhầm chọn đạp bì vào bài này tớ bần lưu sầm lên nâng chẳng ấy chẳng dân ai start bì cái lấy nâng viên đừng lưu sầm lên play nâng màu àng canh canh nâng cư chế audio chẳng dân ai remove ở nâng chanh bàn để dân con thể chọn click màu sạm màu hai dân chọn delete được cái dân chọn key lơ key bọ bởi dân chọn delete vô mà chứ nhầm chọn chọn delete chẳng delete bà này hai nhầm sell máu anh chẳng bật nặng chấm pua mê riêng bởi dân cứ dân chạy tại tôn tình năng ca mute audio hai nâng ca detect audio trên video ok chấm chấm dân chụp nha nơi video bật tọa ở con ok sơ sai là ở kia chẳng dương vừa tập lại một cái video mới để bây giờ bắt đầu chương thay nick cái dương nâng này dây tại tôn từ nâng cá fade in fade out audio chương cái dương đặt nộp đáy video chắp bắt đầu dương chọn ao vía bình lưu sầm lên tịt không được dạ pel màu vị này tí rồi copy vị này tí từ tám ở quay để dương chọn thưa chạy này ai lâu ưu thì họ thả khẳng mục ní cứ chập đám cứ vía ọt sơ lưu plên tê hai bọn vía lưu xâm lên chân ạc là anh canh canh lơ canh tật kapu chân rồi lột xâm lên bảo vía cứ canh tật kapu được kìa chân nợ bê đá khẳng kào ní nè tặng ọc ní khơi nợ bê đá xin chỉ nhóm chạy tới nợ bê đá nhóm play video nâng tới vía nâng nơ lưu tật đài hai nợ bê đá nhóm chân cut audio nợ bê đá dân chân cắt audio nâng chỉnh chẳng nhom nâng prap được nét ngọc gì chẳng việc đôi tai dương cắt video đấy thì đôi tai dương cắt ấy xem xem cắt rụp hiệp cắt ấy xem xem rồi dương chạy lớn nâng hao chạy rụp còn trai nấy rồi cái dương chạy sọt cắt khí control b chẳng viên nâng sọt khẳng cầu nấy dương ai chạy delete bàn hao dương ai zoom mọi vị chất ở dương ai mở audio nâng bàn chẳng bà xin chỉ nhom play viên nâng lứ về việc đánh mỏng vì ở lứ bọn sầm nề nhỉ việc lưu bọn xâm lý nó phải là việc đách vì có bông ta lưu xâm lý xâm lý việc đách vô từ mà chân bật sân chì dương ọt chân ở việc đách từng chân tê dân chân ở việc bần lưu xâm lý tích ở việc lưu xâm lý riêng ăn tích hay chấm đách video cầm ai việc đách đách từ chú coi dân chân dương ai chụp bị đòn lưu nâng máu hào dương dương nâng khớn ám cả lấy audio chúng chấm buộc hàng chui nít cứ dương ai sầm rễ cứ dương ai sầm rễ sầm lên bàn tai dương sầm rễ tầng ở này tầng ở kia cứ dương ai sầm rễ bàn tai dương sầm rễ chập cái bà tập bông mau mỏng chúng bớt sinh chỉ dương chăng sầm rễ trâm tai cái tôi nít tê chúng cứ dương ai sầm rễ bàn đây chúng chụp cá fade out này tầng ở kia ai mở bàn lại nít cứ dương sầm rễ mà đang tầng ở cứ dân ai tà làng bà thoi xâm lê nhờ lưu tiệp khởi nhé chân rồi lột xa nhà nâng viên đường cho kram nó phải đại dương xa rế ở vị tịch nâng dương xa rế càng tà tích vì càng tà ọt sâu lư chân default để nhóm đạ rõ đoán cứ đọc bầm bầy rư gò xam sập tờ 8 video chạy xa này chân dân ai đạ đọc bì nê các bạn tay dân ai preview luôn ai mơ thả ta vì xăm ọt á vì xong nâng video về lưu khăn được lưu thích dân ai sẽ rễ bàn chân cái này ní cứ dân ai sẽ rễ volume nấy audio bởi dân ở về lưu thích được lưu khăn chân cho bố khẳng sẽ đám đi dân ai mơ cái này fade in hoặc fade out đi bàn chân cho bố fade in dân chẳng ai vía bình lưu xâm lên tích nơi khẳng mốc để dạ bê bà màn lên nhầm chọn đã tầm ở vị chân nhầm chọn lịch mua hay chọn enter chân bị khẳng cao ní nè khẳng cõi nè chân à fade out nâng cư vía một chạp nơi khẳng chông nè audio nè chân nó bê để dân chân đạp vào màn nhằm chân đạp bí vị nè tì chân nhằm đạp lịch bí hay click enter chân viên nâng xì để dạ bê bí vị nè tì nè tỏ khi ai khởi bán chân nè cái này bật tốt kêu kêu riêng plứ chạp bí cái này nè tì tì đập bí nè tì tì đập bí vị nè màu chạp bì vị này tì đập bì vị này máu chân bìa nâng bình lưu bình thoi xong đấy đã đập buồn chân bà xài dân đạp đọc buồn vị chân bìa nâng bình thoi chạp bì nì mà nè
đập môi vị này màu nè chẳng những ai preview khuôn ảnh bàn chẳng ưu thọ thay nhầm đã tâm preview bì vị vì nhầm cất thả xa xăm à chẳng nhầm click ok hay nhầm xèo nó bê đầy nhầm play màu nó bê đầy chất chọc video viên nâng bật thôi xâm lên cái nhé viên nâng bật thôi xâm lên ở dưỡng đường thả ô video nâng cứ chọc hào chẳng nhầm đã tâm tay một vị bán là default cứ cái đã tâm một vị ok hay nhầm xèo nó bê đầy nhầm play hào ở video lên có chạp ra một thoi này chẳng bằng năng video mê riêng bây giờ ngày nâng hãy nạ tỏ cái này ai xoay nhớ bằng thêm tệ tôn audio này bán đưa chì ca sở rê cái lấy ní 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 chẳng dừng ai tệ mơ khuôn ảnh bán ok chẳng bằng năng dừng chạm chụp cái này nơi video mê riêng bật tỏ ọc con ok, sư xây nè tỏa khí nế, chân dương vô tỏa lọc một cánh mê riêng bà tỏa bí mê riêng môn. Chân mê riêng ní cư chí mê riêng trong một chọc hào cư dương dây tệ tôn tăng kẻ export video. Ok, chân bà tỏa bí dương cắt to, dương edit video nâng tỏa hào dương đạp play, dương edit, edit thô lại hào hào dương đọc đồng nạc kẻ export nè. Chân dương ai cho cái lấy nì, khơi nộp ba khẳng lưới dừng chọn lại export nâng hào dừng chọn create video rồi có export to device chẳng nhóm chọn cả lại đưa cái nét tạo cái ai chọn control e các bạn chẳng nhóm chọn create video chẳng đừng chạm tích chẳng lại này raw file cứ dừng ai raw file cứ dừng vô mp4 máu anh ấy tầm rap dừng upload cho YouTube ấy dừng á chẳng nhóm chọn cả lại mp4 nâng màu thì chẳng cứ file mp4 nâng này nè tạo cái này bạch thay vô xin bà xa nè tạo cái này chẳng đặt ai tư cái lãnh xin nè đặt tư mp3 các bạn này chẳng video nâng viên nâng convert tư chỉ mp3 tại phía chẳng bà xa dân upload cho Facebook rồi có YouTube cứ dân cho mp4 nâng chẳng cái lãnh name nâng cứ dân đặt name project bà dân hay cái lãnh sale thu nâng dân chẳng sale tâu nè anh ấy cứ nhầm sale đặt desktop nè tạo cái này hay khởi bàn chứng dân ai đã desktop đây rồi có đặt trong folder project bao dương chứng nhập bộ resolution chứng video dân mơ video dân đào nâng tầng ốc video bao dương tầng ốc nâng thọt nữ tầm hôm nè chứng thọt thầy dân thọt nữ tầm hôm bà lầm phầy chứng dân xéo vô trâm bà lầm phầy nâng tà đá bà này nì bà lầm phầy đập bì bàn bà lầm phầy hãy click ok chứng dân cũng thay dân thọt tầm hôm video trên bị camera tu sắp rồi trên bị camera nâng tầm hôm đập bì bàn bà lầm phay tay dân xeo tầm hôm thông chiến chân vì ai nâng bùng rì chá đuôi scale mình chân chân vì bùng rì vì ạch chắc máy hay vì bàn tật thông mây vì bùng rì chân dân ai xeo tầm hôm đào bò dường lấy nhầm cho chị thiên tại đây chân nhập bộ quality nâng cái dân vô bè nâng nếu nè tầng ốc như ai đặt better rồi có good cậu bán mùi nào cậu bán đấy tầng ốc nâng thì chẳng nhầm chú vô tầm bè nâng quality hay chẳng bố encoder nâng cư dân vô bộ phần nâng màu nè ếch bì rồi học bộ nâng màu hay resolution cứ đặt tạm chẳng hay chẳng bố frame rate được kìa frame rate nâng được kìa nó bê để video dân thọt nâng bộ phần nâng chẳng ai đặt phần nâng bàn bà xin chì video nâng dân thọt học sập frame dân chọn ai đã ở bia trong 30 frame bàn tái bởi dân bị tôi tới thông vinh vì nơi tại đôi nhầm dây chân tại bởi dân ai vì bị thông mà tôi bàn tới bởi bị tôi tới thông vì bùng rì video dân ta tạm nâng vì scale video dân ta tạm nâng cho bộ bị rết nâng cứ audio chân cứ dân vô bằng nâng máu chân là nâng cứ default bỏ viên máu dân ai chơi default đi các bạn này nhóm default nó cứ bị load màu và phần nặng để xài tại video nhóm nó thọt nơi tầm hôm đập bài chứng nhóm ai click ok bạn nhóm mặt trăm bài đảm phần phải để xài tại video nó nhóm thọt nó không tầm hôm đập bài ok chắc phần nặng hảo dương ai click export vô tay mặt đòn đồng bài export video nặng chứng viên nâng bênh mà rồi phía rồi viên nâng load sạch chia xâm lên áo dưỡng nó bê đại viên bênh chứ anh ấy để xa tại video nhóm tạo đọc vị trí chân vì ai
export lươn hay là bây để export hỏi dân ai tờ rô nơi 8 local file để dân ban sale rồi tờ rô mơ không folder để dân ban sale dân ai cho open folder ní làm bây tớ open folder video bây dân ok chân bình nâng con nẹ tặng học nhé hồi dân tớ chụp video outro bỏ nhầm dạy tạ tôn video mê riêng nâng ok con អរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្លាំងមែនតើបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាមកដល់ចំណុចមួយនេះគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាបានបញ្ចប់នៅមេរៀននៃការកាត់តវីដេអូនេះហើយបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាដល់ចំណុចនេះខ្ញុំសូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្លាំងមែនតើសម្រាប់ការចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃរៀននៅមេរៀនមួយនេះហើយអ្វីដែលខ្ញុំប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំតែងតែធ្វើជាប្រចាំហើយ ไอ้ได้ខ្ញុំចេះទាំងអំបានម៉ានគឺខ្ញុំប្រាប់ទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាអស់ហើយហើយបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាមានចម្ងល់អីអាចខមមិននៅខាងក្រោមវីដេអូនឹងបានហើយខ្ញុំបើសិនជាខ្ញុំតនេខ្ញុំនឹងធ្វើការរីប្លាយនៅខមមិនរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងហើយបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ស្វែងយល់បន្ថែមអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏អាចសឺចមើលនៅលើអ៊ីនធឺណិតបានដូចគ្នាអញ្ចឹងពីខ្ញុំតុងហ្វុងជួបគ្នានៅវ